Atu caan ahcun Lai nunphung he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Laamserh. Chinmi hna nih laamserh cu mithi caah a sunglawi taktak in tuahmi puai ngan a si i Chin nunphung ah phunglam pakhat in chiahmi a si. Minung pakhat a thih tikah pa a si ahcun tantakmi a nupi nih kum thum chung a zun a ngaih lai. Mithi cu va a ngeimi a si ahcun a va nih ngahring dawi a tuahpiak lai. A thimi kum thum chungah pa cu a chungle nih pualthawh tuahpiak a si. Mizaran le ahopaoh lungdonhtu cu an tuahpiak dih hna. Lungdonh cu philhlonak caah tuahmi a si. Lung aa donh kho nih cun lamserh zong an ser lawlaw. Cheukhat mi ngei deuh nih cun an nun lio ah sunglawi ngaiin lung an i donh i an hla le an tuanbia kha hmaihngal ngaiin ca ah an khenh an ṭial. Cheukhat khua hna ahcun mithi a thlan cungah inn fate an sakpiak hna i mithi a nun lio ah a tawnghthammi thilri tete, banhla, cauk, kedan, chai, ṭawlhṭang ti bantuk kha an chiahpiak hna. Pa a si ahcun zureu kha thawl chungah rawn in cu innte chungah cun an chiah fawn. Ei hnga dingah banhla le futhluan zong an chiah chih tawn. Mithi nih an thlarau in an hlam tawn tiah ruahnak a um caah a si. Mi pakhat a thih tikah a ruak cu ṭuang lai ah chiah a si i mithi a lulei cu inncar lei chiah in an ihter lai. Asiloah milian le misikho a si ahcun ṭheng an donh lai i zau nawn in an chiah lai. Mithi a lu cungah a ngeihmi thil mansung thil ṭha deuh kha bantlang si in an thlai lai. Darchawn nuva kha an tum lai i pa pakhat le nu pahnih nih an tummi aw ning tein an laam lai. Mah an laammi cu conglai zawnh ti a si. Mithi laam tinak a si. Cu mithi laam cu a thimi conglawmhnak caah le a tangmi chungkhar hnemhnak caah a si i a ruak an vui hlan tiang chun he zan he laampiak a si. Conglai a zawnhtu pa nih puan, congnak, tawn lo aa aih lai i siangkhan meithal he a laam lai. Nu pahnih nih puan an i aih veve lai i hawle an i put pah le thlir pah in pa cu an khalh lai. Innka in miruak tiang, miruak in innka tiang an i thawn lengmang lai i zan khuadei tiang an laam lai. Cu hnu kum thum hrawng a rauh ah laamserh cu tuah a si. Sia, na, vok an thah lai i khuami vialte sawm dih lengah khuaching chan rualchan cingla zong kawh dih a si. Laamserh cu nithum a rau i a dih heumi zong a tam. Cu nithum cu ruak hngah ni, serhte ni le serhpi ni tiah auh a si. Serhte ni le serhpi ni ah paih zong an ser lai. Laamserh an thawk hlan deuh zarhkhat chung cu a zan fatin rawkha tlak an tuah i mithi an phuahnak hla vialte kha an cawn pah an sak pah lai. Rawkha tlaknak ding ahcun maupum rawpum a ṭhami le a lanmi, a dingmi lam hnih tluk sau in pum 30 in pum 40 an i damh. Tlaknak hmun ahcun thingluang kaa hnih ah an khaan. Kap hnih in nupa kha an ṭhutter hna. A ṭhumi nupa hna nih cun mau rua an chiahmi kha an i tlaih. Voihnih an teng i voihnih an khawn. Tum tum rek rek, tum tum rek rek tiah khawn a si. Tum tum ti ah khan an vun i kau i rek rek ah khan an i cip. Rawkha a tlatu nih khan lai thil thuam aa ṭamh i khatlei in khatlei tiang chuak lak in aa cip le aa kau hun zoh in a ke kha a thlak i zoh dawh ngai in a um caah a zohtu nih mit ṭheh hmanh philh khawh dengmi lam a si. Lamserhtu nih khan chang tampi an den i an i ring. Chang banhla le futhluan kha zan i rawkhatlak a zohmi hna kha phawt a si. Zupu zong tampi dah a si. An i khat in an i thumnak tiang mithi kha rawl hunh hmasa lengmang hnu ah mizapi rawl ei a si. Lamser an i khatnak ruak hngah ni ah sathah ding vialte an thah dih. Zanlei khua a hung muih in mi vialte an rak chuak dih. Tlangval nungak len caan thawk hrawng ah khan mithi an tlung cang tiah an hung au i thlak khatte ah an zapi cun an ṭap dih. Chungkhat pawl le mithi ngai pawl an tam deuh. Cu dih cun zu an dah, zapi nih an din i rawkhatlak hram an hun thawk. Rawkhatlak ahcun pa nih bihthlalang a kut in aa put. A liang ah meithal kha aa put pah in rawkha cu a tlak. Nu pahnih thum nih maimawzal kha an lu ah an i bei. Futhluan an i put, hawle an i put i nu le pa khalh bantuk khin an tlak i zoh aa dawh ngaingai. Rawkha cu nu le pa lakthlak in an khawn cio. Rawkha a khawngtu an hnulei veve kap hnih ah ngaknu tlangval tampi kha kap hnih ah an i ṭhen i cu hna cu khatlei le khatlei hla an i leh. Capo kha an thlak i an i leh. An pawng i mizapi cu capo samh pah bantuk a si i heh tiah an ni an khek. Hla an sa i zan khuadei an i nuam. Cun sangsang tangah baleu rual le darkhuang an thlai hna i sumsel le darchawn he an tum i laam an thiahmi pa nih conglai zawnh laam cu an laam i khua a dei lai fingrei a hung cah hnik ah khan rua kaa sarih cungah cun a dang rua kaa sarih kha a tanphei in an ṭhuanh. Cucu khariat tiah an ti. Cu bantukin khatlei i kaa sarih cungah an thuanh. Cu khariat tlak cu a har ngaingai caah ahohmanh nih tlak khawh a si ti lo. Tlak khawh lo ahcun thihnak a si tiin an zumh caah uico an tlaih i rawkha cungah khan an paih an thlah. Cu hnu cun khua zong a dei i rawkha tlak cu ngol a si. Mah ni kha serhte ni ah relh a si. Nihnihnak cu serhpi ni an ti i khuami zapi an hung chuak dih. Khua cheukhat ahcun serhte ni an ti. Thing an thiahmi hna an ra lut i sarlam an lam hmasa. Cu an lam dih hnu in zapi i tel in an lam cio. Cu hnu ahcun mizapi cu an i tlai lai i dirlam pawlawt lawh a si. Zan khuadei tiang Lai hlasak le lam a si. Paih zong ser a si. An i thumnak cu thikal ni ti a si. Mithi vialte an kal ni an ṭin ni ti duhnak a si. Khua cheukhat ahcun serhpi ni ah an ti i hi ni ah hin paih cu an tuah ṭhiamṭhiam. Laam a um ti lo. Khuami vialte nih an ṭhuttopi hna i mithi hla an sa, zu an ding pah. Zanlei sang ahcun an vuinak thlan ah an kal i tlawmpal an laam. Meithal an thlah, zu an i kenmi kha an ding hna i thlanlung an phun, cucun a dih.